إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وقرابته الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد سمان، وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغاربنا ومشايخنا، أن الله يعلي درجاتهم بالجنة، يعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم وأمدادياتهم. على هذه النية السلف الصالح لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat Majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah, inayah, sehingga kita bisa berkumpul dan mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan ke hariban junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat Majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-faslul khamisu fis syukri. Bermula pasal yang kelima pada menyatakan syukur. Adapun syukur itu, maka yaitu martabat yang tinggi, yaitu terlebih daripada sabar. Jadi sabar dan syukur ini berkaitan. Cuman yang tinggi adalah syukur. Jadi caka bahasa tingkatannya itu sabar dulu, hanyar syukur. Cuman dua-duanya ini berkait. Kenapa berkait? Karena duanya inilah bila kita kada kawa syukur, sabar. Kan kada kawa misalnya kita kahandak hari ini dapat duit 15 miliar, sakalinya 10 miliarannya dapat, lalu sabar. Nah, itu. Ai guru pina banyaknya menyambat ya, tampulu menyambat jua sudah. Ya lah, ini contoh jua lah, contoh tuh. Artinya kita kahandak hari ini bahujung 200 ribu, ternyata 20 ribuannya hujungannya. Maka di situ kita sabar. Amun kawa orang itu syukur dengan 20 ribu, mantap. Nah, ini nang jurang mantap tak. Artinya kahandak kita tadi, kahandak kita 200 ribu, tapi nang datang 20 ribu, maka kita dengan syukurnya 20 ribu itu luar biasa. Nah, ini nang tinggi pangkat tadi. Tapi kalau kita sabar, artinya kada sangit nih. Kan bahasanya itu kita memohon kepada Allah, maka ujar Tuhan, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun." Jadi doa-doa nang kita pinta kepada Allah itu istajib lakum, diperkenankan oleh Allah. Nah, Jadi lalu menyangka bahwa Tuhan, kenapa di Tuhan tuh kada anu mengabulakan. Nah, jadi doa-doa pian tuh dikabulkan oleh Allah. Nah, yakin kita itu. Yakin doa kita itu diijabah oleh Allah. Cuman diganti oleh Allah bermacam-macam gantian. Nanti bisa mendapat pahala yang besar. Kita kada tahu tuh diganti Allah. Bisa diganti Allah dengan menghapus dosa. Bisa jua. Nah, jadi doa-doa nang kita panjatkan kepada Allah itu yakin diperkenankan Allah. Ada nang satu saini. Maka Tuhan beisian sifat kudrat ngarannya. Kuasa Tuhan itu. Nah, jadi kalau langsung kuasa jua Tuhan. Makanya kun fayakun. Ada kalo dalam surah Yasin. Jadi, jadi itu, Pak. Itu doa. Yakin bahwa Tuhan mendengar. Jadi di situ ada sifat sama. Sifat samanya Allah, mendengarnya Allah, kada sama dengan pendengaran kita. Kita ini kalau mendengar, berapa meter ada dengarannya. Tapi kalau Allah, di mana pun seseorang berada, maka Allah mendengar. Di mana aja tak. Nah, makanya bila kita berdoa, Allah mendengar. Cuman tadi doanya bahasa Arab lah. Oh, bahasa Indonesia pang, boleh ja. Cuman jangan di dalam sembahyang. Kalau dalam sembahyang kada sah. Kita kan biasanya dalam sujud terakhir ada itu yang disebut doa mustajab lah. Lalu di sujud terakhir kita berdoa, nah itu kada boleh dengan bahasa Indonesia, bahasa Arab. Nah, di situ disuruh bahasa Arab tadi. Amun bahasa Indonesia kada sah kena, sembahyangnya kada sah. Jadi supaya apa? Supaya kita berdoa tadi, tasarah pian haja berdoa tuh. Doa apakah? Yang di dalam sujud terakhir. Cuman kalau handak maamalakan amalan almarhum Guru Sekumpul, sidin amalannya sujud terakhir adalah ihdinas siratal mustaqim. Berapa kali? Tujuh kali. Cuman itu kalau jadi imam, paksa ridho makmum dulu. Amun jadi imam, mun saurangan pian kada apa-apa ai. Ya lah, anak banyak istilah bahasanya tuh, kada apa-apa talawas. Tapi kalau jadi imam kada kawa lawas. Itu tergantung makmum. Bila makmum gerunuman, nah itu kada boleh kita membaca. Jadi membaca nang balabih waktu jadi imam itu tergantung ridhonya makmum. Bila makmum ridho, maka boleh kita balawas. Bila makmum kada ridho, sama kan kaya tasbihnya itu paling tinggi kan 11. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kalau makmumnya ridho sampai 11, kada apa-apa. Tapi kalau makmumnya kada ridho, nah, dinapa ja mancari itu? Itihi bila pina bukah-bukahan makmum, iya sudah. Ya kaya itu pang, bila imam lambat, makmum bisa bukah-bukah jua. Jadi saraba anu jua imam nih, mana tasalah sudah dah. Ibadahan urang. Itu pang sudah jadi imam. Nah, imam nih maka sudah maanuakan, menyatangakan lah, disambati ha pulang. Ya, artinya kalau apa, kita makmum nih tasarah imam. Lambat kah sidin? Ya lah, mun handak saurang jadi imam, ranai. Ya lah, maksud itu lah. Saurang jadi imamnya, ranai tak. Ya lah, handak kaya kilat kah? Nah, jadi syukur dengan sabar ini itu tinggi terlebih daripada sabar. Dan daripada segala sifat-sifat yang kepujian yang telah tersebut dahulu. Nah, sifat nang terdahulu tuh, sifat nang dipuji oleh Allah. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujar Tuhan, "La azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Jikalau kamu syukur akan nikmatku, Nikmat nang diberikan oleh Allah, niscaya aku tambah akan kamu. Dan jika kupur kamu, yakni jika tiada kamu syukur, niscaya aku hilangkan daripada kamu akan nikmat. Nah, jadi posisinya bila kita syukur dengan nikmat yang diberikan oleh Allah, maka Allah akan menambahi nikmat nang tadi, nikmat nang diberi sidin. Makanya semua nikmat Allah ini kada kawa kita, kada kawa apa? Kada kawa mahitung-hitung. Nah, kalau menghitung sekian kada kawa dah. Karena nikmat Allah banyak. Jadi nikmat Allah ini luar biasa. Tinggal kitanya tadi bersyukur kada. Nah, syukur kita kepada Allah itu menggunakan nikmat tadi nang disuruh oleh Allah. Itu ngaran mensyukuri. Artinya mengerjakan apa nang diperintah Allah. Itu termasuk orang nang mensyukuri nikmat. Kita contohnya misalnya tadi lah, ya Allah, diberikan Allah rezeki. Lalu kita tukarakan kupiah. Gasan apa? Gasan waktu sembahyang atau apa. Nah, itu nikmat nang disyukuri ngarannya. Nukar baju, apa niatnya? Gasan menutup aurat. Itu nikmat ngarannya dipergunakan nang yang baik. Alah, anu guru aja, ulun beniat kaya itu jua pang jar. Tapi nukar singlet tangan panjang. Lalu kaluar rumah apa, kalihatan katiak. Bebinian pang kalihatan lah. Kalihatan katiak, kasihan orang nang mamandang. Nang mamandang kasihan. Yalah, bisa rabah gitu kalau bekendaraan. Asal idenya tapandang tadi lah. Nah, gitu. Lantaran menggunakan nikmatnya kada pas. Jadi kalau kita menggunakan nikmat nang pas, syukur kepada Allah itu ditambahi. Nah, jadi menggunakan dengan jalan Allah. Jadi bila diberi Allah, kita ini menghitung haja nikmat mata, talinga, hidung, semuanya diberikan Allah. Nah, tinggal kitanya lagi bersyukur kah kepada Allah kada kah? Ingat kah lawan Tuhan kada kah? Makan dimakani Allah, minum diminumi Allah, hinak diberi Allah. Ayo, pikirakan ha pian. Disuruh sembahyang kulir. Nah, sebuting nih dah. Ulun mencontohakan kalau pian nih ke rumah orang. Di rumah orang tadi. Setelah di rumah orang, dimakani orang. Begitu kada ponga, ngapa haja dilayani orang. Di rumah orang tadi. Di rumah orang ni pian makan. Handak bajalan dibawa orang. Bemutur beapa misalnya. Pokoknya kada kawa begerak satupun dilayani orang. Makan, minum, apa semuanya dilayani orang. Begitu orang menyuruh, ujar orang tukarakan pang ke pasar. Kada hakun pian kira-kira asa kayapa tu? Asa pas haja kah? Pian fasilitas diberi orang, guring disiapakan orang, apa semuanyaan. Tapi begitu disuruh satu, kada mau pian. Ayo, kayapa tu? Asa pas haja kah? Kada pas kah? Kada pas. Begitu juga Allah. Bukan Allah itu handak minta sembahyang, ada. Pian sembahyang kah kada kah? Kalau pang manfaat bagi Tuhan, tidak ada manfaat bagi Allah. Jadi pian sembahyang kada, kalau pang sadih, ya lah. Ini kadada, kadada manfaat ngarannya. Artinya walaupun taat kada taat, tatap Allah kalau handak memberi. Cuman kitanya paham gerang. Tuhan menyuruh aqimis shalah, dirikan sembahyang. Sembahyang nang sudah ditentukan oleh Allah lima waktu. Jadi kok kurangi lagi tu tak? Kitanya aja lagi, kitanya nih. Apakah kita syukur kepada Allah? Nikmat diberi Allah sudah. Mata, hidung, apa semuanyaan. Seandainya nikmat yang diberikan Allah ni bayar, kada sanggup kita dah. Ya lah. Nah, kada sanggup bayar. Ya lah, kehebatan ulahan Allah. Ya lah. Kita nih lah, nang ngaran hibat Allah maulah kita manusia nih. Ahsani taqwim, sebagus-bagus bentuk kejadian kita ini diulah Allah. Lah, seandainya talinga Allah ulah belain sebelah, belain pang sebelahnya andaknya. Andak talinga misalnya, kan di talinga kita di sini nih, dua kan. Dilainakan oleh Allah di katiak. Kira-kira bila bapandir, babuka katiak nih. Iyalah. Amun Allah lainakan nih. Hidung dua dialih oleh Allah. Sabuting, sabuting haja dialih Allah. Kacau kita nih. Mata dialih Allah sebelah ke mana-mana kah? Nah, syukur kita kepada Allah bahwa bentuk yang dijadikan oleh Allah tadi bagus. Nah, itu keistimewaan yang sudah apa? Ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal kita mensyukuri tadi. Nah, orang yang merasa kaina syukur kepada Allah itu ketika dibalakan oleh Allah. Balanya apa? Bala sakit. Sakit tuh merasa. Kalau kita sakit, merasa kada berguna. Kalau sudah sakit. Misal, ya kalau nang ngaran kada baguna dunia, ya kah? Pian susun sana makanan nah, ayam panggang, itik, ayam, ayam balado, ayam ngapa-ngapa kah? Nah, panggang sudahnya, hundang, ngapa-ngapa, pokoknya sambati aja. Andak di muka urang nang sakit tadi. Rugi, kadada rasanya. Nah, itulah kalau orang sudah sakit. Yalah. Kada tamakan. Hanta liur guru aja. Hanta liur. Han. Sabuting haja nikmat diberi Allah. Banyak. Ditutup oleh Allah, salasai. Ya, nah, tinggal kita tadi syukur kepada Allah. Nah, kalau bahasa tauhidnya, setiap gerak-gerik kita ini ingat kepada Allah. Begitu mengangkat batis, dua kaki, satu kaki kanan begitu kita angkat, syukur kepada Allah. Alhamdulillah ya Allah, Engkau menolong aku kawa maangkat kaki kanan. Begitu mengangkat kaki kiri, terima kasih ya Allah. Alhamdulillah, Engkau menolong aku kawa maangkat kaki kiri. Seandainya Engkau kada maangkatkan kaki kanan dan kaki kiri, kada kawa aku bajalan. Kada kawa aku menikmati pasar. Kada kawa aku menikmati macam-macam. Nah, ini syukur kepada Allah. Nah, itu main ilmu tauhidnya pulang. Nah, jadi semunyaan itu mensyukuri nikmat Allah. Bila orang mahir yang seperti itu, pahalanya luar biasa. Nah, kalah pian berzikir. Lah, zikir la ilaha illallah. Tapi pian bejalan aja ke pasar. Bejalan ke pasar. Tapi begitu gerak-geriknya ini ingat kepada Allah. Mata memandang, syukur ya Allah, kawa melihat. Lalu di situlah nikmat-nikmat nang diberikan Allah tadi, talinga, hidung, hinak, semunyaan. Nah, ini mensyukuri ngarannya nikmat yang diberikan Allah. Maka di dalam Quran, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jika kamu hitung nikmat-nikmat Allah, maka kada akan sanggup menghitung nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal kita syukur. Tapi kalau kita merasa bahwa diri kita nang begawi, nah ini luput am. Nah, itu tauhidnya kada masuk ngarannya. Nah, merasa kita. Padahal itu rezeki pemberian Allah. Kita bahujung. Nah, itu samunyaan itu pemberian Allah. Kita diberi Allah rezeki yang banyak. Itu pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan dari kita. Zahirnya kita. Buka toko, zahir kita. Memberi rezeki itu Allah. Nah, ini tauhid posisinya. Nah, jadi tinggal kita mensyukuri. Jadi kalau kita mensyukuri nikmat Allah, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Jadi ada kalabihan, yunfiqun jar Tuhan. Beriakan. Nah, amun handak para aulia-aulia Allah, beriakan sidin bahabis. Ya lah, amun kita kada sanggup, ya lah, sebahagian. Maka tadi, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah nang memberikan rezeki, maka yunfiqun. Beriakan sebahagian gasan akhirat. Maka di situlah tujuan kita, dunia gasan akhirat. Jangan dunia malulu. Kalau dunia malulu, pian rugi, pian behimat-himat siang hari siang malam mencarikan rezeki tadi. Padahal sudah rezeki itu ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman kita nih himat banar. Ya lah? Begitu kita mati belum besangu, nah inilah kerugian kita. Jadi sebelum kita ajal kita, lalu kita sumbangakan. Baik untuk pesantren, majelis-majelis, langgar, musala, masjid, dan lain sebagainya, nang untuk mengalir gasan pian meninggal dunia. Nah, itu tuh. Nah, jadi kita mensyukuri. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi dibalas oleh Allah. Nah, balasan Allah kepada orang yang syukur tadi dengan beberapa pahala yang amat besar. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "At-ta'imu asy-syakiru bimanzilati shaimi as-sabiri." Bermula pahala orang yang makan yang syukur itu pada menempati pahala orang yang puasa yang sabar. Nah, pikirakan pian. Kita ini kadang makan, ingat aja pang, makan haja. Bismillah, bismillah aja jua. Tapi kada ingat lawan orang nang memberi makan. Kada aku jua yang nukar, guru aja. Nah, zahirnya sampian nukar. Hakikatnya Allah nang memberi makan itu. Makanya urusan makan, kanyang itu tabiatnya. Jadi hakikatnya Allah nang manganyangakan. Nah, ini hati-hati lah. Kena belajar tauhid luput kena pulang. Ya lah. Jadi makan itu kada memberi bakas. Ya Allah nang manganyangakan dalam hati pian. Nah, jadi syukur kepada Allah kawa manyuap. Ya. Syukur kepada Allah. Seandainya Allah nih kada menggerakkan tanganku, kada kawa aku makan. Nah, ini lalu syukur, lalu mengucap bismillah. Siapa menyuruh nang berbismillah nih? Rasulullah menyuruh bismillah. Ingat kepada Rasulullah. Begitu kita ingat kepada Rasulullah, ingat kepada Allah, lalu makan ini tadi menjadikan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pahalanya yang amat besar karena inya syukur kepada Allah, menilik, melihat, maitihi bahwa ini pemberian Allah. Nah, itu kadang kita lupa. Jadi untuk ma'rifah kepada Allah itu tunggal dikitan. Jadi kita latih dulu. Jadi melatih ini semacam haja gin. Kada usah banyak lah, semacam aja. Semacam pokoknya bila masuk ke dalam muntung, ingat kepada Allah. Itu haja dulu latih. Pokoknya ngapa haja nang masuk ke dalam mulut, mulut kita nih, kita ingat senantiasa kepada Allah. Bila ana alhamdulillah ya Allah. Nih. Syukur kepada Allah lalu. Bila ingat nih, oh ini Allah nang kuasa, menyuapakan aku. Ingat lah. Nang manganyangakan, ingat lo Allah. Nang menyuruh membaca bismillah, ingat kepada Rasulullah. Nampak mata hati kita senantiasa ingat kepada Allah, ingat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ini kadang makan, makan aja, bismillah, bismillah aja jua. Tapi lupa lawan orang nang menyuruh tadi. Nah, itu kita ini makan, makan. Nah, adalah malatih tuh. Nah, jadi tunggal dikitan latih setiap hari, latih. Itu aja dulu. Bila sudah itu kawa, ingat kepada Allah waktu makan, tunggal suapan, tunggal suapan, tunggal suapan. Ingat terus, gerak-geriknya ingat terus. Di situlah ilmu ma'rifahnya timbul kaina. Nah, kada usah nang banyak-banyak lo amaliyahnya. Semacam ngitu aja, sabuting aja lo. Ayo ha, misalnya bajalan kada kaingatan lawan Tuhan. Ayo kita apa, rezeki mbah nu kada tapi kaingatan jua. Tapi makan itu dulu latih lo, tunggal butingan. Malatih tadi. Tapi tasarah pian handak nang pina nyaman nang mana. Atau misalnya bila dapat duit, ingat kepada Allah. Ya lah. Bila anu, ingat kepada Allah. Nah, itu. Adapun makan tadi aja, pokoknya bila masuk ke dalam muntung, dipandangnya itu sesuatu daripada Allah. Kada daya upaya aku kawa mangarjakan ini, maangkat tangan ini manyuap ka muntung, kecuali bihaulillah. Nah, ingat lalu kepada Allah. Kadada aku kada kuasa. Kada kuasa aku maangkat tangan manyuap ka muntungku kecuali kekuasaan Allah. Dengan pertolongan Allah aku kawa makan. Aku kawa manyuap. Nah, ya. Amun Allah kada manyuapakan, ya lah, tangan lamah. Nah, kawalah kita. Ya lah. Kita ini kadada beisi kekuasaan. Kada beisi kudrat. Kada kawa kita nih. Ya lah, kudrat itu hanya Allah kuasa. Kita ini majaznya aja. Pinjamannya bahasa orang tuh. Ya lah. Nah, zahirnya palihat kita, hakikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya setiap orang merasa bahwa inya nang ampun gawi, nah, ini lalu merasa rugi, bersedekah rugi, awang ya, pina nyaman gini aja. Urang kalam tuhuk begawi, nah, inya merasa inya. Tapi kalau merasa itu diberikan Allah gawian, kawa menggerakakan, kawa macam-macam. Ya, kalau orang bepandai itu kawa mancatuk, kami pikirakan dia. Allah nih menggerakkan kita kawa mancatuk. Ya lah, imbah dicatuk-catuk jadi barang. Imbah jadi barang, nah, yuk, siapa nang menggerakkan? Hakikatnya Allah memberikan duit tadi. Ya, nah, zahirnya kita. Nah, ini hati-hati lah. Nah, jadi belajar sebahagian diri ilmu tauhid tunggal dikitan masuk lah. Jadi lawan syukur tadi kita memandang, memandang bahwa itu pemberian Allah. Yang dicontohkan tadi, makan dimakani apa semuanyaan. Tinggal suruhan Allah kada melaksanakan sidin tadi. Nah, ini nang luput tadi. Artinya di mana syukur kita kepada Allah? Allah meminta kada banyak. Nang kewajiban sembahyang lima waktu. Kada banyak. Seandainya Allah handak mambanyakakan, ya nang waktu Isra Mi'raj tu 50. 50 waktu kada dikurang-kurangi, selesai kita ini sudah. Seandainya nih Allah, ya lah, nang ini nang keistimewaan sembahyang tadi. Kenapa keistimewaan sembahyang? Karena langsung Allah. Allah yang memerintah. Langsung pulang badapat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maambil anunya nih. Kewajibannya maambil liwat atas langsung. Langsung sama sekali. Kalau yang lain kan dalam Quran misalnya, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Puasaan orang. Nah, itu. Adapun sembahyang langsung liwat, kada perantara, langsung, langsung betamu. Nah, ini ulih-ulihnya sembahyang 50 waktu. Nah, ngaran Nabi kita bawa sidin. Ya lah, han, seandainya 50 waktu kada kawa ngapa-ngapa kita ngini. Satangah jam sembahyang, satangah jam sembahyang. Ya lah, begitu begagawil lawan bini kita, becium-cium kah? Ajan urang sebelah, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," ja kada jadi pulang. Ya kah? Hah? Kaya apa maulah anak kada jadi pulang. Maginnya nang wayah ini talambat sedikit sembahyangnya, ya kah? Hadang-hadang orang azan, hadang-hadang tuh lo, ya kah? Imbah mahadang-hadang tu kada lawas sabelah bang pulang setengah jam. Nyala azan pulang orang. Ini seandainya 50, kada kawa, handak ka pasar kada kawa, handak guring limpat. Ya kan? Nah, itu posisinya. Untung kita diberikan Allah sembahyang lima waktu. Dan lima waktu itu diganjar dengan 50 waktu, kada kurang pulang. Nah, itu yang diberikan Allah. Kita tinggal syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur kita kepada Allah tadi, wa sanajzis syakirin. Allah nang apa? Membalas orang-orang yang syukur dengan beberapa pahala yang amat besar tadi. Nah, jadi orang nang syukur, ujar Nabi pulang, "At-taimu syakiru bimanzilati shaimi as-sabiri." Bermula pahala orang yang makan yang syukur itu, kita ni makan sama pada makan. Cuman sidin makan tadi syukur kepada Allah. Nah, pada menempati pahala orang yang puasa yang sabar. Han, tampatnya nih. Orang tadi makan sama makan. Cuman nang saikung ini makannya kada syukur. Makan-makan haja. Kaya kita ini banyak makan-makan haja. Artinya kada ingat lawan ampun nang mambari makan. Kada ingat. Ada sidin tadi ingat waktu makan. Ingat manyuap. Ingat ketika masuk ka mulutnya. Ini pemberian Allah. Seandainya Allah kada mambari nih, kada kawa aku manyuap. Nah, ingat lalu inya. Di situlah timbul la haula wala quwata illa billah. Masuk inya dalamnya hatinya, maka itu pahalanya menampati pahala orang yang puasa, orang sabar. Oh, tinggi gitu tuh. Padahal makan ini hukumnya harus. Makan kah kada, harus saja. Ya lah. Artinya kita handak makan, handak kada, kada apa-apa. Tapi kalau kita itu dengan syukur, dengan diniatkan untuk ibadah kepada Allah, maka jadi pahalalah kita makan tadi. Berapa kunyahan yang kita makan, di situlah Allah memberikan pahala. Makanya pahalanya tadi menampati pahala orang yang puasa yang sabar. Han, mana puasa, mana orangnya sabar pula. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yunadi yaumal qiyamah, yaqumil hamadun, fayaqumu zumratun, fayunsabu lahum liwa'un, fayadkhulunal jannah." Qila, "Wa manil hammadun?" Qala, "Alladzina yashkurunallaha ala kulli hal." Nah, ini nang jualan tadi melatih ini posisinya. Kaina di hari kiamat, disuruh pada hari kiamat supaya berdiri, bangkit segala hammadun, yakni segala orang yang memuji akan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka berdiri mereka itu satu perhimpunan, maka diberikan bagi mereka itu satu penci, maka lalu masuk akan surga. Jadi penji-penji tadi masuknya akan surga. Maka sambah orang yang bagi Rasulullah, ngapa hammadun itu? Siapa hammadun itu ya Rasulullah? Nah, maka dijawab Nabi, sabda Nabi, itulah mereka yang syukur akan Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sekalian kelakuannya itu. Artinya, ngapa haja nang inya gerak-gerik, setiap amal kah, ngapa nang inya gawi, itu setiap gerak-geriknya itu inya ingat syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau orang yang seperti ini, maka orang tersebut dipanggil oleh Allah karena menuju dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini keuntungannya pulang lah. Nah, kada kawa sudah. Labih nah, tiga perapat lius ya lah. Sambung pulang ya lah. Nah, mudah-mudahan ya lah. Masih syukur lagi lah. Artinya masih pembahasan tentang syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahdan, karena hakikat syukur pulang lah sambungannya. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur, sehat wal afiah, dimurahkan rezeki yang banyak, kabul hajat kita berataan, baik hajat dunia ataupun hajat akhirah. Amin ya rabbal alamin. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، زدنا علما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim.